Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәыцҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Хәажәкыра 4, еиуеиԥшым ахҭысқәа еидызҳәалаз арыцхә. Ари амш аҽны Аԥсны ишьақәгылеит Асовет мчра. Атема инарҭбаан далацәажәоит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Аслан Аҩӡба. Ҩыџьа ахадацәа, ҩ-хҭыск, рыцхәк. Хәажәкыра 4 рзы идунеи иԥсахит ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба, диит аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Иахьа иҵит 8 шықәса ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба идунеи иԥсахижьҭеи. Ари амш аҽны ҳажәлар раԥхьагыла дыргәаладыршәарц анышә дахьамадоу иҳаҭгәын иаҭаауеит ҳтәыла ахадара, иуацәа, иҭынхацәа, иҩызцәа. Абри сақыҭа ахадацәа еизигон. Ҳаизигеит Аҟәа араион ҳәа азы, нас Гәылрыԥшь араион ҳәа азы, Гагра араион ҳәа азы, Гәдоуҭа араион ҳәа азы, абас доусы, нас иаҳҭахыз, ақыҭа иаҭахыз егьиз, абри нас ԥсуаҵас даҳхаҵгыланы, ҳаныҩналалак даҳԥыланы зегьы, нас ҳнапқәа ҳамхны аԥсшәа ҳаиҳәон абас. Даара уаҩԥсы изааигәаз иакәын. Ҳара ҳашкол есышықәса абрахь ҳаауеит, ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭаҳҵоит, даҳгәалашәоит. Ихьӡ кашәара акәым, наунагӡа Аԥсны ишәҭлааит ҳаԥсадгьыл. Ари амш аҽны лахьеиқәҵарыла иаҳгәалаҳаршәоит Аԥсны ахадацәа ҩыџьа. Хәажәкыра 4 рзы иԥсҭазаара далҵит Владислав Арӡынба. Ари амш аҽны диит ҳтәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Есышықәса еиԥш сынтәагьы иара анышә дахьамадоу абаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит арахь имҩахыҵыз зегьы. Аԥсҭазаараҿ машәыршақә акгьы ҟалаӡом, иахьатәи арыцхә уи еиҳагьы иарҵабыргуеит. Еиуеиԥшым ахҭысқәа еидызкылаз Хәажәкыра 4 иҿыцу Аԥсны аҭоурых аҿы ахатә хҭыс амоуп. Ҳҭоурых зыдҳәалоу Аԥсны ахадацәа ргәалашәара иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Март 4 Аԥсны Асовет мчра ашьақәгылара ҳтәылаҿы ианакәзаалакгьы аныҳәаҵас иаԥылон, кыр зҵазкуа хҭысны иԥхьаӡаны. Уи арыцхә ҳаԥсуа жәлар рзы иҩынтәны агәалаҟазаара ацызҵо акәны иҟалеит ҳтәыла аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь имшира ахьақәшәаз. 50 шықәса ирҭагылаз аполитик анапхгарахь иааира машәыршәа иҟамлеит. Здыррақәа ҵаулаз, хара ихәыцуаз, ҭеиҭыԥшлагьы инарылукаауа иҟаз ауаҩы аԥышәа бзиа иман аиҿкаареи анапхгареи русқәа рҿы. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь, уи акомҿаргьы дааӡахьан, араион аҿгьы аус иухьан, анапхгараҿы аԥышәа иман. Аԥсны аминистрцәа реилазаара напхгаҩыс аниуаз, уа иааԥшит иҟазара, аҟазшьа бзиақәа. Абасала, Аԥсны аҩнуҵҟатәи адәныҟатәи аполитикаҿы Владислав Арӡынба иаиркыз ашьаҭа қәҿиарала иацҵахоит. Шьаҿа-шьаҿала Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира агара инаркны, жәларбжьаратәи азхаҵаразы аҭагылазаашьа ҳтәылаҿы иаԥҵахоит. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ибзоурала иаԥҵаз Аконституциа, агимн, агерб, абираҟ ҳмилаҭи ҳажәлар ракзаареи урҭ рхаҿреи аазырԥшуа ҳҳәынҭқарра даҽа тәылак иахьыԥшымкәа аҿиара шалшо зырҵабыргуа акәны иҟалеит. 2008 шықәса ананҳәа 26 аҽны Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра аназханаҵа ӡәырҩы иргәалашәоит закә гәырӷьараз иҟаз. Ари ажәабжь ҳтәыла ахи аҵыхәеи, егьырҭ атәылақәа рҿы инхо ҳдиаспореи зегь ацәгьеиԥш еиднакылеит. Кәашаран, шәаҳәаран Владислав Григори-иԥа Аҟәа дахьынхоз иҩны ашҭаҿгьы. Уи иаанагон ҭабуп, ҳажәлар аҭагылазаашьа уадаҩ ианақәшәа, лакҩакра ҟамҵаӡакәа, зхы шьҭыхны Аԥсны аинтересқәа рыхьчараҿы игылаз ҳәа. Урыстәыла дуӡӡа Аԥсны ахьыԥшымра азгәанаҭеит, ишьақәнарӷәӷәеит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳрылагылартә ҳҟазҵаз убри аамҭоуп. Аԥсны аҳәаақәа нагӡаны лада-ҩада ишахәҭоу еиԥш иҟаҵан. Уигьы ихаан иҟалеит, уигьы рыцхә дууп. Аха иуаажәларраҿы даанхеит ҳәынҭқаррак усзуҩык иаҳасабала хара ихәыцуаз, ажәлар изааигәаз, иара абыржәгьы иара иԥхара, иара игәыблыра ауаа ирзаанханы иҟоуп. Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара инашьҭыхит жәларбжьаратәи ашьаҿақәа. Сентиабр 5, 2008 шықәсазы Никарагуа ҳахьԥшымра азханаҵеит. Шықәсык ашьҭахь, сентиабр 10 аҽны Венесуела, уи анаҩс декабр 15 аҽны Науру. Сергеи Уасил-иԥа имҩаԥигоз аполитикаҿы ихадаратәны иҟан Урыстәылеи Аԥсни реиҩызареи русеицуреи азырҳара. Аԥсны Ахада иалхраан 2006 шықәсазы Сергеи Багаԥшь аҩынтәраан иалхра машәыршәа иҟамлеит. Аполитик инаигӡоз аус иазыразыз рацәаҩын. Убри аан иазгәаҭатәуп Сергеи Уасил-иԥа аҿар ахь имаз агәыбылра шизыхынҳәуаз. Еиҵааӡоз аҿар ахь имаз агәыбылра аныԥшуан инаигӡоз аполитикаҿы. Аҳәынҭқарратә ҿартә политика иара иаан раԥхьаӡа акәны аус ауит. Иҷыдарақәа, иара аҿар рахь имаз абзиабара инубаалон, аҿар данрацәажәозоума, мамзаргьы ҳанидикылозоума, лассы-лассы аиԥыларақәа мҩаԥигон. Иара аҿар рыԥсҭазаара, аҿар рыбзазашьа иадҳәалоз зҵаарак анықәгылалакгьы, аиҳабыра шалаирхәозгьы, иаҳҳәап, аминистрцәа реилазаароума, аҿар рхаҭарнакцәа днеиԥхьон, шәыгәы иаанагои ҳәа дҵаауан. Иара убысҟан нас еиҿкааз ассоциациа иабзоураны Аԥсны ахи аҵыхәеи аусмҩаԥгатәқәа рацәаӡаны имҩаԥган. Ииашаҵәҟьан, Сергеи Багаԥшь инапхгараан адгылара змаз аҿартә хеилакқәа 14 инарзынаԥшуан. Усҟан иара инапынҵала еиҿкаан урҭ зегьы еидызҳәало ассоциациа. Абасала, Аԥсны ахи аҵыхәеи инхоз аҿарацәа ироуеит алшара рхы аадырԥшырц, ртәыла иазеиӷьу ҟарҵарц, дара-дара агәыбылра ргартә еиԥш. Абасала, иарбан хырхарҭазаалак ҳтәыла аԥсҭазаара аҭышәынтәаларахь хәыҷы-хәыҷла инеиуан. 2001 шықәса нахыс гәабзиара иахҟьаны аофициалтә кылрақәа мап рцәызкыз Владислав Арӡынба ибзиан дыздыруаз ирҳәоит, инапхгара имаздаз аполитик иқәҿиарақәа дышдыргәырӷьоз, Аԥсны аҿиара аасҭа еиҳау иара изы ишыҟамыз. Сергеи Васил-иԥа 60 шықәса анихыҵыз аҽноуп Владислав Гәыџь данԥсы. Аныҳәа азгәеиҭоит, ҳәа игәы иҭан, аха ари еиԥш угәы ҭызшьауа адырра анҳау, абарҭ зегьы даарҟәаҵын, аиҳабыра зегь ҳааизиган, ҳусқәагьы зегьы иара имҩаԥгара иазкын. Владислав Григори-иԥа Арӡынба Москватәи ахәшәтәырҭақәа руак аҿы дшыҟаз ауп иԥсҭазаара дшалҵыз. Аԥсны изаҳаз зегьы еилыхда, хатәгәырҩаны ирыдыркылеит лахьеиқәҵаран. Аԥсныҟа еишьҭыхха иаауан адышшыларатә асалам шәҟәқәа. Урҭ аарышьҭуан аполитикцәа, аҵарауаа, Владислав Григори-иԥа иуаҩра иахаҵгылаз, дыздыруаз. Владислав Арӡынба ҳтәыла ҳәынҭқаррак аҳасабала ашьақәгылараҿы даара акыр зылшаз, хара ихәыцуаз иакәны аҭоурых адаҟьақәа рҿы зыхьӡ нхалаз уаҩуп. Ешыра ақыҭа ииз арԥыс ажәытә жәларқәа рҭоурых аҭҵаара иԥсҭазаарахеит. Хаттааи Хеттааи ржәытә бызшәақәа аҭҵаараҿы илиршаз ишьақәнарӷәӷәоит иара аҟыбаҩ ҷыда шилаз. Иҭҵааратә ԥсҭазааразы Владислав Арӡынба икьыԥхьит аҭҵаарадырратә усумҭақәа, астатиақәа, апублицистикатә материалқәа жәпакы. Иҭыжьын ажәларқәа Хеттааи Хаттааи рыӡбахә зҳәоз хшәҟәык рҟны иара иҭҵаарақәа. Ҭоуба зуеит сымч, сылша, сыхшыҩ, сыԥсҭазаара зегьы сыԥсадгьыл, сыуаажәлар рымаҵ аура ишазыскуа. Владислав Григори-иԥа инапы злакыз аҭҵаарадырра аамҭала ишаанижьуаз усгьы еилкаан, ижәлар зеиԥш ыҟамыз аамҭа ианҭагыла. Усҟантәи адепутат Арӡынба игәалара Аԥсны акәым, Урыстәыла зегьы ахыҵәеит, Қырҭтәылатәи ҳаӷацәа зеиԥш ыҟамыз агәаӷьраны ирыԥхьаӡеит уи аҳәамҭа. Ақырҭцәа Аԥсны ртәы ртәрацы аибашьра ишалагоз здырын, аха аӡәыр дгәыӷуазма, ас еиԥш иҟоу аԥыза аҭоурых ӡыблара дырзаанагоит ҳәа. 413 мшы ицоз Аџьынџьтәылатә еибашьра шьаарҵәыра иагеит иреиӷьӡаз ҳҵеицәа. Хыԥхьаӡаралеи бџьарлеи ҳаӷада ҳиааиуан. Убри аан аҭоурыхҭҵааҩцәа иазгәарҭоит Владислав Арӡынба аибашьраан иаԥшьигаз аԥсуа-абаза жәлар рконгресс Лыхны аиҿкаара, ишыбзоурахаз хатәгәаԥхарала еибашьра ҳәа иаауаз рхыԥхьаӡара ацлара. Абас еиԥш хара ихәыцуаз аполитик илиршаз рацәоуп аиааира агараҿы. 1990 шықәса инаркны 2003-нӡа Владислав Григори-иԥа иҟны апресс-маӡаныҟәгаҩыс аус зуаз Руслан Ҳашыг еиҳарак игәалашәараҿы инхаз ҳзеиҭеиҳәоит. Аԥсны иҟаз аҭагылазаашьахь аинтерес зкыз ажурналистцәа рацәаҩын. Убри аан иара иазгәеиҭоит актәи ахада амассаинформациатә хархәагақәа русзуҩцәа рахь имаз азнеишьа ҷыда. Убри аан ажурналистцәа Арӡынба ирцәажәара еснагь агәахәара рзыннажьуан. Анемец журналист, адокументалист Фриц Плейтинг Владислав Арӡынбеи иареи сааҭк реиҿцәажәара даршанхеит. Даараӡа Германиа зыхьӡ нагаз журналистын, ателехәаԥшратә еилазаара АРД анапхгаҩцәа дырҩаҵәҟьан, уи аҟынтәи иԥышәагьы ыҟан, иҵарадыррагьы ыҟан. Абарҭ зганкахьала Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы, даҽа ганкахьала аҵарауаҩ, здунеихәаԥшреи ҭоурыхи дырра ҳаракыз, абарҭ реибабара, реицәажәара рыҩџьагьы еиԥшны агәыблра рызцәырҵит. Русеицура убас алҵшәа иут, анаҩс иҟаиҵаз ателефильм инаҷыданы амшынҵақәа икьыԥхьит. Иаҵишьуаз, иазгәеиҭоз, дызԥылоз ауаҩы иҵарадырра аҳаракра, иаамысҭашәара. Абасала, сааҭк еиҳамкәа ицоз аицәажәарақәа раан Владислав Арӡынба илшон атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иаауаз ажурналистцәа Аԥсны ауадаҩрақәа хьааргартә аҟаҵара, агәыбылра дыркра. Уи, жәаҳәарада, русумҭақәа ирныԥшуан. Руслан Ҳашыг дыззааҭгылаз аҳәамҭақәа инарылукаартә иҟоуп Владислав Арӡынба ихаҵгылашьеи игәаартреи зныԥшуа хҭыск. Владислав Григори-иԥа игәамбзиара иахҟьаны ажурналистцәагьы, нас аполитикатә усзуҩцәагьы уаҩ дидикыломызт 2001 шықәса инаркны. Владимир Лусканов дааит аҳәара иманы Владислав Григори-иԥа диԥыларц, дидикыларц азыҳәан. Иара аӡәгьы ицәажәарагьы нас дидикылаӡомызт, нас ажурналистцәагьы. Абри иаҳаҭырқәҵара, аибашьраан Лусканов иҟаиҵаз аусура, информациатә телехәаԥшраҿы имҩаԥигаз аусура аҳаҭырқәҵара убасҟак акраҵанакуан, амни принципқәа еилаганы дидикылеит. Дидикылеит, ицәажәара ниҵеит. Ибзианы еиликаауан уи иара иҭагылазаашьа, уи иашан ахәшьара иҭон, ицәажәараҿы иҟаз ауадаҩрақәа бзианы идыруан, дидикылеит, ацәажәара нырҵеит. Абри нас ҳара ҳиазҵааит убасҟак аамҭа аӡәгьы, ари аҷкәын мап ицәыскыртә еиԥш схы исзаҭәамшьеит ҳәа абас иҳәеит. Самый главный вопрос о том, чтобы сохранялась нынешняя действующая Конституция Абхазии, и наш народ вполне мог бы решать свои проблемы самостоятельно. Ауаҩы игәыразроуп ауаҩы дхызхуа, усоуп ишыҟоу аԥсҭазаараҿы. Зқьиареи зыуаҩреи рыла ажәлар хызхыз Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаара алҵра ҳажәлар рхьаа иацнаҵеит. 2011 шықәсазы зыԥсҭазаара иалҵыз Сергеи Уасил-иԥа анышә дамадоуп иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Владислав Григори-иԥа Арӡынба анышә дамадоуп иқыҭа гәакьа Ешыра, аибашьра афронт ацәаҳәа ахьыҟаз Гәымсҭа аӡиас ахықәан. Ҳҳәынҭқарра ашьақәгылара ашьаҭа зыркыз Владислав Арӡынба инапхгара шықәсқәа ҳажәлар Арӡынба иаамҭа ҳәа ауп ишашьҭоу. Ианакәзаалакгьы ҳажәлар амаҵ рзызуаз, хацәнамырхаз ус назыгӡоз Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи хашҭра шрықәым гәыҩбара узцәырнагом. Ҳҭоурых ӡыблара иагәылагылаз наунагӡа ҳҭоурых даҟьақәа ирнуп. Асида Малиаԥҳа, Беслан Чхьынџьериа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Амчыбжь алагамҭаз Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа имҩаԥыргаз иаркыз аилатәараҿы маӡалатәи абжьыҭараҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциатә усӡбарҭа аиҳабыс далхын Нури Ҭаниа. Убри инаҷыданы аӡбаҩцәа рыбжьы рҭиит аӡбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩи аӡбаҩ маӡаныҟәгаҩи ралхразы. Аконституциатә усӡбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩс далхуп Людмила Хуџьашвили. Аӡбаҩ маӡаныҟәгаҩс Рауль Пантиа. Жәабран 26 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Гагра араион ахадас Геннади Сыҷнаа иҟаҵаразы. Иара аусура иалагара иазкны амчыбжь азы имҩаԥгаз аизара далахәын атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Хочу выразить свою благодарность предыдущему руководителю и надеюсь на то, чтобы где бы он ни был, есть у него ещё возможности проявить себя. Что касается нового руководителя, я знаю этого человека, надеюсь на его порядочность, надеюсь на то, что, используя возможности тех, кто рядом будут, те, кто поопытнее, вместе создадут условия для того, чтобы Гагра стала бы действительно той Гагрой, которую мы знали, знаем и знают её за пределами Абхазии. Атәыла ахада анаҩстәи иусԥҟала Аҟәа араион ахадас дҟаҵоуп Валери Смыр. Араион ахадараҿы имҩаԥысыз аиҳабы имаҵзура анапаркра иазкыз аиԥылараҿы аҳәынҭқарра ахада агәыӷра ааирԥшит араион аиҳаб ҿыци аколлективи рыжәҩа еибыҭан аус еицыроуп ҳәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥҟаԥҵа инақәыршәаны есхәышықәса имҩаԥысуеит аректор иалхрақәа. Изаамҭанытәиу алхра иалахәын 57-ҩык аҵаратә хеилак алахәылацәа. Имҩаԥгаз маӡалатәи абжьыҭара алҵшәақәа рыла еилкаахеит хәышықәса ҿҳәарас иаҭан ҩаԥхьа ректорс дшалху Алеко Гәарамиа. Жәабран 27 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рымш. Ари арыцхә аламҭалаз ажурналистцәа реидгыла х-конкурск реихшьаала ҟанаҵеит. Аконкурс ахь ирыдыркылон 2017 шықәса рыҩныҵҟа аԥсышәала, урысшәала ажурналистцәа иаԥырҵаз еиуеиԥшым ажанрқәа ирыҵаркуа аусумҭақәа. Ажурналистцәа ҵас ирыман ишьҭырхыз атема инарҭбаан аарԥшра, насгьы аӡбаҩцәа аматериал азнагашьа иахәаԥшуан. Абарҭқәа зегь ирыцклаԥшны ажурналистцәа реидгыла арҿиаратә конкурсқәа рҿы аиааира згаз рыхьӡқәа рыларҳәеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ҳколлегацәагьы. Абас еиԥш иҟоу аицлабрақәа хымԥада иаҭахуп, избанзар уи стимулк аҳасабала ажурналистцәа рзыҳәан иҟоуп, рдырраҭара ахәашьара, ирыгу-ирыбзоу, нас иреиӷьу, абас еихьыԥшны, абас еиӷьхандаз ҳәа иҟаларгьы, адырраҭарақәа рхаҭабзиарақәагьы еиҳагьы еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, нас, ара сдырраҭара ахьаалыркааз, ажурналистцәа реидгыла, иара убасгьы адырраҭара аус адызуло зегьы. Акиноальманах бжьы-новеллак ахәаԥшҩы краамҭа дыззыԥшыз хҭысхеит. Ари апроект еиднакылаз Миха Лакрба иаԥҵамҭақәа знапала зкыз арежиссиорцәа ирылшеит ирыҵаҵәаху аҵакы ахәаԥшҩы иҟынӡа анагара. Убри аан аҭыԥ рыман ахатә знеишьа, ҳаамҭа иақәшәо ацәыргашьа уҳәа акиноиндустриаҿы рхы иадырхәо имаҷымкәа аелементқәа. Уи, ҳәарада, ахәаԥшҩы игәы иақәымшәар залшомызт. Баграт! Сара 10 рҟынӡа аԥхьаӡашьа сыздырӡом! Убри аҟнытә ухала уазхәыц уандәылҵша! Акы! Шәзырҟала иара! Азин шәызҭада? Шәыҳәҳәа бџьарла сыҩны аҳаҭырла шәырҟәит! Ҩба! Сара исыхьӡуп Баграт, сҵәыџьбоуп. Арҭ сашьцәа роуп. Хԥа! Зегь акоуп шәызусҭцәоу, шәахьынтәаауа. Абыржәыҵәҟьа аҭамзаара шьҭашәҵароуп. Ԥшьба! Баграт! Бжьы-новеллак апремиера ахәаԥшцәа рыбжьара имҩаԥгаз абжьыҭара аихшьаалақәа рыла аиааира агеит арежиссиор Ҭемыр Кәакәасқьыр ифильм «Аб». Абас ала, иара даԥсахеит афильм ҿыц аҭыхразы амобаил агрант. Хәажәкыра 4, 1921 шықәса. Ари амш аҽны Аԥсны ишьақәгылеит Асовет мчра. Уи хҭыс духеит ҳҭоурых аҿы. Ирацәан иара иашьҭанеиуаз аиҭакрақәа реиԥш иаԥхьагылаз ашьаҿақәагьы. Урҭ иахьа ҳдырраҭараҿы дрылацәажәоит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Аслан Аҩӡба. Аԥсны Асовет мчра ашьақәгылара ҵакыс иамаз ҳара ҳтәылазы, иара шәалацәажәар сҭахын, насгьы абри амш аԥхьа иҟаз ахҭысқәа, иара абри Асовет мчра ашьақәгыларахь иназгоз, иазԥхьагәаҭаз моментқәак ыҟан, убарҭ иарбанқәаз? Уҳәар уҭахума, иарбан хҭысзаалак, раԥхьа ахҭыс хәыҷы зегьы хәыҷы дузаргьы, Асовет мчра ашьақәгылара хҭыс дуун, исҳәарц исҭаху убри азоуп, иарбан хҭысзаалак иара, иашаны ишыбҳәоз еиԥш, иамоуп иара ахатәы мзызқәа. Ҳа иаҳдыруеит, 17 рзы Асовет мчра ашьақәгылеит Урыстәыла. Урыстәылатәи аимпериа усҟан Аԥсны Урыстәылатәи аимпериа иалан. Уи ашьҭахь Аԥсны жәаазы ишьақәгылоит, ну, 40 мшы Асовет мчра шьақәгылан, аха нас ихыдкылеит. Насгьы уи иалзмыршоз, иара Урыстәылатәи Асовет ҳәынҭқарра ишьақәгылаз ацхыраара азыҟамҵаӡеит Асовет мчра ишьақәнаргыларц азы. Избан акәзар, Урыстәыла усҟан абри Асовет мчра иаҿагылаз амчқәеи, урҭ ирыдгылаз амчқәеи ицхыраан Урыстәылатәи аҳәынҭқарра иақәлеит, Асовет ҳәынҭқарра. Убри азы Урыстәылатәи аҳәынҭқарра амч усҟан егьырҭ ирыцхраартә иҟамызт. Урыстәылатәи аимпериа иалаз акәакьқәа рҿы ирыцхраауа иҟамызт. Абри ҳазлацәажәо аамҭазы, 1020 шықәса рзы, фактла иаҳҳәозар, амни интервенциа ҳәа иҟаз Урыстәылатәи Асовет ҳәынҭқарра аиааира ргеит иара иақәлақәаз рҿаԥхьа. Убри инаваргыланы алшарагьы ҟалеит убарҭ ацхыраара Асовет мчра ашьақәгылараҿы, ну, Аԥсны еиԥш егьырҭ атәыла ҿацәқәа ацхыраара рыҭара. Аиеи. Ус ҳахәаԥшуазар, Урыстәылатәи ацхыраара ҟамлазҭгьы, Асовет мчра зышьақәгылаӡомызт, избанзар алшарақәа маҷны иҟан. Конкретла ҳахәаԥшуазар, Аԥсны 18 шықәса инаркны Қырҭтәылатәи аменьшевикцәа рпартиа ахаҭарнакцәа зхагылаз, ну, иаҳҳәа, оккупациа азона иҟан, Қырҭтәыла ар рнапаҵаҟа иҟан. Қырҭтәыла ар усҟан, урҭ аменьшевиктә Қырҭтәыла усҟан ирыцхраауан Германиатәи аҳәынҭқарра. Убри аҟынтә Германиатәи аҳәынҭқарра рыреи Қырҭтәылатәи аҳәынҭқарра рыреи ҳара ҳреибашьны иқәҳцаратәы ҭагылазаашьа ҳамамызт. Иҳаман, ҳара Кьраз еиҿкааны иҳаман, аха Кьраз уиаҟара алшара амаӡамызт. Асовет ҳәынҭқарраҿы алшарақәа аныҟала ашьҭахь, ииашаны ишазгәабҭаз еиԥш, имҩаԥысуан подполье зыхьӡу ицәыргамкәа абольшевикцәа рпартиақәа иҟаз реизарақәа, убри ирӡбеит, акаҿы Баҭым имҩаԥысуан, убри ирӡбеит вооружённое восстание ҳәа ирҳәо, абџьаршьҭыхра ақәгылара ирӡбеит. Убри ианырӡба иагьалагеит ақәгылара, мраҭашәаратәи Аԥснынтәи иалагеит, Гагрантәи. Избан акәзар, Шәача Асовет мчра шьақәгылахьан, уантәи аҳәаа иахысны ирыцхраауа. Ҳара ишаҳдыруа еиԥш, нас, уажәы уи рҭбаан ҳзалацәажәом, ажәбатәи ар ҟаԥшь ҳәа иҟоу ацхыраарала Асовет мчра Аԥсны ишьақәгылеит март 4 рзы. Аха убри аԥхьа иаҳдыруазароуп ҳара, февраль 25 рзы Қырҭтәыла ишьақәгылеит. Март 4 рзы аменьшевикцәа ара ианалца. Аха аменьшевикцәа ара иалырцеит, аха шәазхәыц, февраль 25 рзы дара рымчра уа ирымырххьан, аха март 4-нӡа ара ирыман. Фактла Қырҭтәыла аменьшевикцәа рҳәынҭқарра ыҟаӡамызт, аха Қырҭтәыла Аԥсны макьана инханы иҟан дара. Абас имҩаԥысит Асовет мчра ашьақәгылара. Аԥсны Асовет мчра ашьақәгылара аасҭагьы ихадан уи аамышьҭахь аҭыԥ змаз ахҭысқәа. Хәажәкыра 31, 1921 шықәсазы Асовет Социалисттә Республика Аԥсны ахьыԥшымра рылаҳәан ажәлар. Аамҭа кьаҿк иалагӡан усҟантәи атәыла ахадара ирылшеит хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны ихьыԥшыму республиканы ишыҟоу зыршаҳаҭуа адокументқәа рыҵаҩра. Ну, спрашивается, почему независимая? Потому что ещё не было СССР, Советского Союза. Как мы знаем, СССР возник в декабре 1922 года, а это был период предшествующий. И здесь тоже была какая-то исключительность во всём этом. В чём она заключалась? Она заключалась прежде всего в том, что Абхазия была независимой как от Советской России, так и от Советской Грузии. То есть это была совершенно самостоятельная страна, республика, которая занималась даже внешнеэкономической деятельностью, политической деятельностью. Это был очень интересный период, это был расцвет. Аха иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥҵаразы имаҷымкәа аџьабаа шбаз. Рлагала дуун зегь раԥхьа инаргылан Нестор Лакобеи Ефрем Ешбеи. Эшба и Лакоба, они пишут о том, что Абхазия должна быть независимой. Особенно Эшба отстаивает, кстати говоря, вот этот тезис. И он говорит о том, что Абхазия должна быть независимой республикой. И натыкаются они на противоречия с кем? Это прежде всего Орджоникидзе и Сталин. Вот. Но нужно учитывать то, что Сталин, конечно, знал Эшба, безусловно, но грузинские большевики имели большее влияние, чем Эшба, конечно, на него. Ленин вынужден был с ними тоже считаться в этом отношении. Но, судя по всему, вот этот размен, и можно себе предположить, что было обязательство о том, что в случае, если Батумская область отойдёт Грузии, то Абхазия получит независимую республику. И, в общем-то, это и произошло. Вот 16 марта вдруг подписывается договор между Россией и Турцией 1921 года. А 18 марта 1921 года советская власть устанавливается в Батуми. Анаҩс лаҵарамза 21 рзы Қырҭтәыла ССР аревком иазханаҵоит Аԥснытәи ССР ахьыԥшымра. Аха ахьыԥшымрагьы аамҭалатәхеит. Зны Қырҭтәыла ҳадырҵеит, ҽазнык Кавказтәи Афедерациа, нас автономиа, уи аамышьҭахь Қырҭтәыла ҳаларҵоит, убас аҽаԥсахуан есааира ҳтәыла аҭоурых. Аԥсны Асовет мчра ашьақәгылара аҵакы ҳаразкуа реиԥш иҟан иара бзиарас иаҳзаанагаз маҷуп ҳәа зыԥхьаӡозгьы. Ҳҭоурых аҿы абас еиԥш иҟоу адаҟьа ыҟамызҭгьы анаҩстәи Аԥсны аразҟы зеиԥшрахарыз. Ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара иациҵоит Аслан Аҩӡба. Ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасабала иазгәашәҭарц сҭахуп, абас еиԥш иҟоу ахҭыс иара ҳреспублика, ҳтәыла, ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы ҵакыс иамаз. Аҭоурых ушьҭахьтәи иузышьҭӡом, узахәаԥшӡом. Урысшәала иуҳәозар, история не имеет сослагательного наклонения. Аха зны-зынла иаҳҳәоит, нас, убри ҟамлазҭгьы, даҽакала ҳцар ҟалон ҳәа, аха уи изаҳҳәо иҟаз ахҭыс еиҳа аилкаара ҳзымариахарыз. Ҳәара аҭахума, Асовет мчра даара хҭыс дуӡӡан, иара ацәгьеи абзиеи раԥхьа ахәшьара амҭаӡакәа, иара аамҭа дшаԥсахыз, аԥсҭазаара дшаԥсахыз ахаҭа уахәаԥшуазар, хҭыс дуӡӡоуп. Избан акәзар, уаанӡа иҟаз аԥсҭазаашьеи ашьҭахь иҟалаз аԥсҭазаашьеи даара еиԥшӡам. Уажә изысҳәо еиӷьхеит, еицәахеит ҳәа акәӡам, аха аԥсахра, аиҭакра дуӡӡа ҟалеит. Иарбан хҭысзаалакгьы ҳара иаҳдыруеит, ҩ-гәаанагарак ацуп, насгьы аҭоурых ус иҟоуп, ҩ-ԥштәык ракәӡам иамоу. Ма еиқәаҵәа, ма шкәакәа ҳәа уашьҭалар, уи аҭоурых аҭҵаара зҭахым иоуп ус зҳәо. Иарбан хҭысзаалакгьы иамоуп аԥштәы, иарбан ԥштәызаалакгьы иара аганқәа шамоу еиԥш, ахҭысгьы иамоуп абзиара, ацәгьара. Избан акәзар, ма абзиара мацара ыҟазар, ма ацәгьара мацара ыҟазар, ус аҭоурых зыҿиаӡом. Даҽа гәаанагарак ыҟоуп, асовет мчра акәымкәа, даҽа мчрак ыҟазар, абри иҳалшаз ҳалшозма ҳәа. Сара усазҵаауазар, асовет мчра иаҳзаанагаз абзиарақәа иаҳа ҩынтәгьы хынтәгьы ирацәоуп иҳамнахыз аасҭа. Адокументқәа иахьыҟоу, аҭоурыхтә документқәа рыла иубаратәы иҟоуп, асовет мчра анышьақәгыла актәи амш инаркны иҟаӡам ҽнакгьы абри иааиз ревком ҳәа иҟоу, ареволиуциатә комитет иааиз ԥхьаҟа ҳазгашаз уск иазкыз қьаадк анрыдрымкылоз, документк анрыдрымкылоз, иаҳҳәап, аиҿкаарақәа ҟарҵеит, иара абри ҳахьтәоу аинститут аума, ну, раԥхьа аинститут ыҟаӡамызт, нас АБНО ыҟан, уи ашьҭахь Академия абхазского языка и литературы ҳәа иҟалеит, зегьы уи асовет мчра маизҭгьы аӡәгьы дахаҵгылаз, аӡәгьы иҭахӡамызт, нас ҳашколқәа убасҟан иара ареволиуциа март азы ишьақәымгылеи, 4 рзы март анҵәаанӡа аҵара аҟәша аиҳабыс даман Самсон Ҷанба, убра ирӡбеит Аԥсны қыҭацыԥхьаӡа ашколқәа раартра шаҭаху. Еилкаауп, уи аԥсуаа рзы мацара акәӡамызт изыҟарҵоз. Уи дара аԥсҭазаараҿы ҿыц иааиз, ауаа ҿыц шааӡо, ауаа рылақәа хнатра шырҭахыз, абри асистема ҿыц, коммунист система ҿыц абзиара ҟанаҵар шырҭахыз аадырԥшра акәын ирҭахыз. Аха ҳара иаҳмыхәози убри, ҳара иҳахәон. Асовет мчра Аԥсны абри ианышьақәгылоз, ашьақәгыларазы раԥхьатәи ашьаҿақәа аныҟанаҵоз аамҭазы, хаҭала ҳтәылаҿы абри аус знапы алакыз ауаа рлагала, рхымҩаԥгашьа, рызнеишьа, ажәлар ишрыдыркылоз. Ареволиуциа Аԥсны асовет мчы ҳаналацәажәо, раԥхьаӡа иргыланы ҩ-жәлак ҳхаҿы иааиуеит, Нестор Лакоби Ефрем Ешбеи. Аха шәа ижәдыруеит, зегьы ишырдыруа еиԥш, иара ареволиуциа анышьақәдыргылаз амомент азы дара ара Аԥсны иҟаӡамызт, Ҭырқәтәыла иҟан. Ҭырқәтәыла иҟан, уа дҵара аман. Урыстәылатәи абольшевикцәа реиҳабы Ленин, усҟантәи Урыстәыла аиҳабыра реиҳабы, нас иҭасҳәашәа иҟалеит, аха глава правительства адҵара иҭан, Ҭырқәтәыла иҟан, усҟан Ҭырқәтәылантәи аимпериа ихаԥгалахьан, уагьы ареволиуциа ыҟан, Ҭырқәтәылатәи ареспублика еиҳабыз апрезидент Ататиурк иҿы ацәажәарақәа мҩаԥыргон. Ареволиуциа уахь ишыҟаз иҟалеит, сҳәеит. Ианааи, ԥыхьагьы исҳәеит, ревком еиҿыркааит. Убра Ешбагьы, Лакобагьы, Акиртавагьы ахадараҿы игылан убри аревком аҿы. Нас ԥыхьагьы сажәа иалатәаны исҳәеит, убри аревком еиҿнакаауан аусқәа есымша ԥхьаҟа ҳазгаша аусқәа, мҩаԥгатәқәа рӡбон. Исҳәеит, анаука аус, сҳәеит, архив, ҳархив, ари акультура, абри аԥсуаа ԥсылак ҳасабла ркультура, рҭоурых, рбызшәа аус адуларатә иаҭахыз аусқәа еиҿыркаауа иалагеит. Аха даҽакоуп, иаҳҳәап, уа аҳәынҭқарраны ирыларҳәеит, ҳҳәеит, зхы иқәиҭу ҳәынҭқарраны. Қырҭтәылагьы аламкәа, Урыстәылагьы аламкәа. Аха уа проблема ҟалеит аҳәынҭқарра ахәы иқәиҭны иҟазарц азы ахаҭа ахы ныҟәнагозароуп, усуми? Ахаҭа ахы ныҟәнагаразы иамазароуп аресурсқәа изланыҟәнаго. Убарҭ аресурсқәа рганахьала иахьа ҳшымаџьану еиԥш, усҟангьы хәыҷык ҳмаџьанын, аиҵахарақәа ыҟан. Аиҵахара аныҟоу аӡә думыцхраар ухы узныҟәгаӡом. Аха апроблема иҟалаз, насгьы уи иахьакәымгьы ҳкылнагеит, Қырҭтәылагьы ҳадаларахь ауп икылзга. Усҟан амилаҭқәа реизыҟазаашьа иазкыз аминистерство ыҟан, наркомат ахьӡын усҟан, Асовет ҳәынҭқарраҿы еиҳабыс иамаз Сталин иакәын. Аԥсуаа Москваҟа ацхыраара аҳәара аныршьҭалакгьы, инапаҿы ихнеиуаз Сталин иакәын знапаҿы инеиуаз, избан акәзар, амилаҭқәа реизыҟазаашьақәа иара иакәын еиҳабыз, иара қырҭуак иаҳасабала иԥхьаӡон ақырҭуаа, 13 рзгьы ашәҟәыҩҩы ихьан, иара амилаҭтә зҵаарақәа ирызкны иԥхьаӡон, зкультура маҷу ҳаиԥхьаӡон, аҩыра змамыз, ма аҩыра младописьменный, аҩыра ааигәа измоу, иара икатегориала ҳаиԥхьаӡон, зкультура маҷу жәларуп ҳәа. Уи ҳа ҳаиԥш ауаԥсаагьы иԥхьаӡон. Убарҭ зкультура маҷу ажәларқәа, зкультура еиҳау ажәларқәа ирылаӡҩартәуп ҳәа иԥхьаӡон. Зкультура ҳараку, иара итәала ақырҭцәа роуп, ҳара ҳкультура маҷуп. Уи усҟан иҩхьан. Убри аҟынтә, инапаҿы аԥсуаа разҟы аныҟала, илшоз зегь ҟаиҵеит, итәоура ҳаҵанакуа, Қырҭтәыла ҳалаӡҩартә ҳҟаларазы. Аҵарауаҩ иазгәеиҭоит ҳаамҭазы ажәлар рыҩныҵҟа ицәырҵуа еиуеиԥшым ацәажәарақәа шҵаҵӷәы ду. Иаҳхысыз ахҭысқәа ахәшьара рыҭара иахьазы имариам усуп. Убри аан атәыла аԥхьагылаҩцәа рлагала пату ақәҳамҵалар иашаӡам ҳәа иԥхьаӡоит иара. Иахьа ҳара иаҳзымариахеит даара абри ҳҭоурых ҳцәажәара ма ҳҭоурых аҿы аџьабаа збахьоу ауаа рылацәажәара иаҳҳәап. Иахьа џьоукы имхәыцӡакәа, уамак имхәыцӡакәа, вот ҳара иахьатәи ҳауаажәлараҿы аҭакԥхықәра даара имаҷуп. Ауаҩ ииҳәогьы азы аҭакԥхықәра имам, иҟаиҵозгьы аҭакԥхықәра имам. Иахьа аӡә далаган, Ешба иакәымзи аԥсуаа бзиахон иҳәеит. Даҽаӡә далаган, Лакоба иакәымзи бзиахон иҳәеит. Даҽаӡә далаган, Лакоба Ешба иреиӷьу дызԥшаауа ҳәа далаган. Уара уи ус иҟаӡамызт, ус иҟаӡамызт. Лакобагьы Ешбагьы зҿыз уск акәын. Рыԥсны акәын. Уи ҳара иахьа ҳаилымкаар иҟҟьаны ҳхәыцуеит, аӡә иаҵкьыс аӡә деиӷьын ҳәа. Аха дара уи ах рымаӡамызт. Уи иашоуп, аҭоурых аҿы ус иҟоуп, аӡә гәаанагарак имоуп, ҽа гәаанагарак имоуп ҽаӡәы. Иҟалаӡом ус, ауаа зегьы гәаанагарак рыманы. Аха рҩыџьегь зышьҭаз уажә конкретно сызлацәажәо, аԥсуаа ринтересқәа ракәын. Иахьа аԥсуаа ҳинтересқәа ирышьҭаз ауаа, иахьа иҿаҳаргылар, иахьатәи ҳинтересқәа ирықәшәаӡом убри. Убри изҳәо ауаа хәыцуазар, бзиа избон, дыхәҷума, ддуума, аԥсуаа зегьы ҳзы акраҵанакуеит убри. Зҭоурых ззымдыруа ԥеиԥш имаӡам ҳәа баша ирҳәаӡом. Убас еиԥш иҟоу роуп иахьа еиуеиԥшым ацәажәарақәа аԥшьызго. Аха ахдырра анмаҷу иҟазароуп зывалара уадаҩу аҭоурыхтә фактқәа. Урҭ есымшагьы аиашахь ҳдырхынҳәуеит. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.